and welcome to Sri Lanka Morning Show. Ayubowan. Tarakani vadamanna nitkelum vida Masite vidani vanna pempavansala Sandak wasan vela rayak mudun kala Sandak wasan vela rayak mudun kala Pavayai sundarai jeevite Premaye mandahasini Lavanbira Malati valera denda malyantala Mivite amapuram de ratlavanbira Susumpavangala hangum diat kala Susumpavangala hangum diat kala Pavayai sundarai jeevite Premaye mandahasini Yavane sina sadani Neelanayana nildiye Sita nalina ninnaye Pavayai sundarai jeevite Premaye mandahasini Takil Entertainment presents Anasli Malavana and Indrani Pereira with Super Chimes on 1st of October 2022 at Springvale Town Hall. For more details, contact Malik 0402 314595. All Polians 14th Annual Dinner Dance organised by the St. Paul's Calenier Benevolent Fund Australia Inc. Spring Soiree 2022. Guest artists Eric Jackson and Rob Fernandez on Saturday the 24th of September 7:30 p.m. to 12:30 a.m. at the Grand on Cathy's. More details, contact Ruanal Senaviratna 0402 140 915. Bianca Senaviratna 0451 783 362. Vasanta Varsha සංගීතමය සැඳෑව 2022 ඔක්තෝබර් 15 වන දින සවස 6:30ට මවුන්ට් වෙවලි හන්ටින් ටවර් හිදී. උරේෂා රවිහාරි, රුවන් හෙට්ටිආරච්චි,
දිමංක වෙල්ලාලගේ සහ අශාන් ෆර්නෑන්ඩු සමගින්. සංගීතය ඩයිනමික්ස්. වැඩි විස්තර සඳහා විමසන්න 0418 994 986 0422 365 810. අයිබෝවන් අදත් ඔබට ආයුර්වේදීය වෛද්‍ය සම්පින්ඩනයක් ගෙනෙන මා ආයුර්වේද වෛද්‍ය සෑම් දසනායක. අද විශේෂයෙන් අපි කතා කිරීමට බලාපොරොත්තු වෙනවා මේ දරුවන්ගේ නිරෝගීතාවය. එතකොට විශේෂයෙන් සීත ඍතුවට අවතීර්ණ වෙනකොට අපි විශාල වශයෙන් දකිනවා දරුවන්ගේ ස්ථූලතාවය කියන එක වැඩි වෙනවා. දැන් මේක වැඩි වෙන්න හේතු ගණනාවක් තියෙනවා. මූලිකම හේතුව තමයි විශේෂයෙන් ෆිසිකල් ඇක්ටිවිටි කියන එක සෑහෙන තරමක ප්‍රමාණයකට ලිමිට් වෙනවා. මොකද සීත ඍතුවට එනකොට එළියට ගිහිල්ලා දුවලා පැනලා සෙල්ලම් කරලා ශරීරයේ දහනය වීමට තැන්පත් වූ මේදේ දහනය වීමේ තියෙන ප්‍රවණතාවය ගොඩාක් අඩු වෙනවා. එතකොට විශේෂයෙන්ම එක තැනකට කොටු වෙලා ඉන්න නිසාත් සීත ඍතුවේදී තමන් ගන්නා ආහාර පෝෂන් ක්වොන්ටිටි එක වැඩි වෙනවා. අනිත් එක ඒ වෙලාවට ගොඩාක් වෙලාවට දරුවෝ පමණක් නෙමෙයි වැඩිහිටියෝ පවා ඩිපෙන්ඩ් වෙනවා මේ කම්ෆර්ට් ෆුඩ්ස් වලට. එතකොට අපි මේ පිළිබඳව යම් අවධානයක් ඇති කරගෙන හිටියොත් මේ දේවල් හොඳයි මේ දේවල් හොඳ නෑ මේ දේවල් මද වශයෙන් ගන්න ඕනි කියලා අපිට මේ දරුවන්ගේ සුලතාවය කියන එක බොහෝ වෙලාවට අඩු කරගන්න පුළුවන්, නිරෝගීතාවය රැක ගන්න පුළුවන්. එතකොට එකක් තමයි විශේෂයෙන් උදේ කාලයේදී අපි විශාල වශයෙන් මේදය වැඩි ආහාර ගන්නවා නම් ඒ කියන්නේ ගොඩාක් වෙලාවට චීස් වර්ග, බටර් වර්ග, බෙදපු ආහාර උදේට ගන්නවා නම් අපිට ඒක යම් ප්‍රමාණයකට අඩු කරන්න වෙනවා. එතකොට අපි බලන්න ඕනේ ඒ වෙනුවට අපි මොකද්ද ගන්න ආදේශික ආහාර වර්ග කියලා. එතකොට දරුවන්ව අපි යොමු කරනවා නම් rolled oats, porridge, cereal වගේ ගන්න ඒක ගුණදායකයි. නමුත් සීරියල් වර්ග තෝරා ගැනීමේදී සීනි වර්ග බහුල සීරියල් වර්ග තෝරා නොගන්නට දෙමව්පියෝ වග බලා ගන්න ඕනේ. එතකොට wheat bix ගන්නවා නම් rolled oats ගන්නවා නම් porridge වගේ දෙයක් ගන්නවා නම් ඒකට යම්කිසි පළතුරු වර්ගයක් එකතු කරනවා නම් මද රස්නේ කිරි සමග මේක අනුභව කරනවා නම් ඒක විශාල වශයෙන් ගුණදායකයි. එතකොට දවසට දෙපාරක්වත් දරුවාගේ මල ශෝධනයට මේකත් ඉවහල් වෙනවා. එතකොට එතන තියෙන ෆයිබර් කන්ටෙන්ට් එකත් ඊටාම ශරීරයට අවශ්‍ය ප්‍රමාණයකට තියෙනවා. බඩ පිරෙනවා ෆයිබර් නිසා. නමුත් ශරීරයට අනවශ්‍ය බරක්, තෙල්, මේදය, පිෂ්ඨ ධාතු ගොඩාක් එකතු වෙන්නේ නැහැ. නමුත් අපි ඒ වෙනුවට ගොඩාක් වෙලාවට සුදු පාන්, ඒ කියන්නේ white bread ගන්නවන refined carbohydrate මේක නොසුදුසු දෙයක්. ඉඳලා හිටලා හදිසි අවස්ථාවකදී එහෙම ගත්තට ප්‍රශ්නයක් නැහැ. නමුත් දිනපතාම white bread පරිභෝජනය කරනවා නම් දරුවා ඉතා කෙටි කාලෙකදී යම් ප්‍රමාණයකින් බර වැඩිවීමක් විශාල වශයෙන් දකින්න පුළුවන්. මොකද මේ refined starch කියන එකෙන් ඉතා ඉක්මනින් ශක්ති විශාල ප්‍රමාණයක් දෙනවා. එතකොට මේක දහනය කරගන්න බැරි වුණාම ඇඟේ එකතු වෙනවා මේ දේවල්. අනිත් එක ගොඩාක් චීස් වර්ග, soft cheese and hard cheese පරිභෝජනය කිරීමෙන් සීත ඍතුවේදී විශේෂයෙන් අපේ ශරීරයට මේ දේ එකතු වෙන්න පුළුවන්. අනිත් එක තමයි දහවල් ආහාර වේල ගැනීමේදී මේකට අපි එළවලු වර්ග එකතු කරගන්න ඕනේ. විශේෂයෙන් වැටකොළු, පතෝල, මුරුංගා, මැල්ලුමක් සමග කේල්, සිල්වර් බීට්, බොක් චෝයි, සම් චෝයි මේ වගේ ඊටාම මිනිත්තු 3-4කදී
හදාගන්න පුළුවන් මැල්ලුම් වර්ගයක් දහවලේදී යම් ප්‍රෝටීන් සමග. එතකොට විශේෂයෙන් චිකන් කියන්නේ කුරුල්ලෙක් ඒ මස් වර්ගයත් එක්ක පිසින ලද ආහාරයක් හැටියට මේක ගන්නවා නම් දවල් ආහාර වේල පෝෂණයෙන් ඊටාම වැදගත් සහ අත්‍යවශ්‍ය ආහාර වේලක්. ඉතින් මේකෙදි පිෂ්ඨ ධාතු ප්‍රමාණය වැඩි නොකර එළවලු වර්ග, කොළ මැල්ලුම් සහ ප්‍රෝටීන් වර්ග අනුභව කිරීම ඊටාම වැදගත්. අනිත් එක තමයි රාත්‍රී ආහාර වේල. රාත්‍රී ආහාර වේලේදීත් විශාල වශයෙන් චිප්ස්, ෆ්‍රයිඩ් ෆුඩ්, පීට්සා, එහෙම නැත්නම් විශාල බර පාස්තා ආහාරයට ගැනීම සුමානයට එක දවසක් හෝ දෙකක් ගත්තට වරදක් නැහැ. නමුත් දිනපතා මේ වගේ දෙයක් ආහාරයට ගැනීමෙන් එකක් දරුවා කම්මැලි වෙනවා, දෙකක් දරුවාගේ රාත්‍රී ආහාර වේල බර වැඩි. එතකොට දරුවා උදේ යම් කිසි විදියකට තෙහෙට්ටු වීමකට ලක් වෙනවා. අග්නිමාන්දය ඇති වෙනවා. අග්නිමාන්දය කියන්නේ කෙනෙකුගේ ශරීරයේ තියෙන මේ ජතරාග්නිය දිරවීමේ ශක්තිය, ඩයිජෙස්ටිව් පවර් කියන එක අඩු වෙනවා. මොකද ශරීරයේ රැට ගන්නා බර ආහාරය නිසා. එතකොට හරියටම දිරවීම කාර්යක්ෂම වෙන්නේ නැහැ. මොකද ආහාර අරගෙන සුළු වේලාවකදී දරුවා නිින්දට යාමට සැරසෙන නිසා. ඉතින් ඒ නිසා සැහැල්ලු ආහාරයක් ගැනීම තමයි වඩාම සුදුසු. ඒකෙදි පවුලක් හැටියට දරුවන්ට ආදර්ශයක් වෙන්න දෙමව්පියනුත් මේ විදිහට සැහැල්ලු ආහාරයක් ගැනීමේදී ඒ දෙස බලා දරුවා ඒක ආදර්ශයට අරගෙන ඒ වගේ සුදුසු කෑමක් අඩුම වශයෙන් රාත්‍රී 8ට පෙර රාත්‍රී ආහාර වේල අරගෙන ඉවර කරනවා නම් ඒක වඩා සුදුසුයි. සුව පහසු නිින්දකටත් මේක මඟ පාදනවා. කම්මැලි නැතුව උදේ නැගිටින්න පුළුවන්. එතකොට උදේ නැගිට්ටාම Tamanට බඩගින්න ඇති වෙනවා. මොකද ශරීරයේ සැහැල්ලු ආහාරය නිසා ශරීරයේ කුස හිස් වෙලා තියෙන නිසා ඒකෙදී Tamanට බඩගින්නක් ඇති වෙනවා. එතකොට උදේ ආහාර වේල කරදරයක් නැතුව ගන්න පුළුවන්. මද රස පිසින ලද ආහාර මද රසණේනුත් මද රසණේ වතුර පාවිච්චි කිරීමෙනුත් යම් ප්‍රමාණයකින් හෝ ව්‍යායාමයකට යොමු කිරීමෙනුත් කල්පවතින ස්ථූලභාවයේ කියන එක විශාල වශයෙන් මගහරවා ගන්න පුළුවන්. ඉතින් අදට මේ ආයුර්වේදීය වෛද්‍ය කරුණු ගැන සලකා ඔබගේ පරිවෘත්තීය ක්‍රියා හොඳට තියාගෙන නිරෝගීමත් භාවය වැඩි කරගෙන දීර්ඝායුෂ ලබා ගන්න මේ කරුණු උපකාර වේවායි මම සිතනවා. ඉතින් නැවත ඔබ හමු වන තුරු ආයුබෝවන්. Abacus Solar, latest and reliable solar systems, world best panels and inverters, price beat guarantee, supervised system installation, excellent after sales service. Call 1300 852 843. Rosewood Downs Excellence in Aged Care, a modern purpose-built home available in single and double rooms with ensuite and telephone in every room. Contact Ruben and Christine on 9701 3234. Sanji Caldera Associates. With our headquarters based in Melbourne, Australia, you can locate our branch offices in Sri Lanka, Dubai, Canada and London, UK. Some of our services include skilled migration visa, family migration visa, employer sponsorship visa, temporary resident visa, business visa, tourist visa, student visa, administrative appeals tribunal review. Pursuit of excellence through tailored solutions. The science of life, traditionally known as the Ayurveda. Consultations, diagnosis and treatments are done by fully qualified Ayurvedic practitioner Dr. Sam Dasanai. Sahandro Ayurvedic Center, best wellness experience. Tarkin Entertainment presents Sing Along and Dance with Anasli Malevana and Super Chimes featuring Indrani Pereira, 1st of October at Springvale Town Hall. Tickets at Sri Lanka or call Mitzi on 0430 009 113. News Weekly is brought to you by Esden, the horse specialist. Esden Plastics Private Limited, 525 to 527 Hammond Road, Dandenong South.
ආයුබෝවන් සතියේ ප්‍රධාන ප්‍රවෘත්ති ප්‍රකාශය සමගින් මම තුෂාර ප්‍රනාන්දු. මුලින්ම අවධානය ප්‍රධාන ප්‍රවෘත්ති සිරස්තල වෙතට. කටුනායක ගුවන් තොටුපළ වෙත පිවිසෙන ඉහළ ආදායම්ලාභී ගුවන් මගීන් වෙනුවෙන් රන්මාවත නමින් නව සේවා පර්යාන්තයක් ආරම්භ වේ. ජාත්‍යන්තර මූල්‍ය අරමුදල හරහා ණය ලබා ගැනීමට සම්පූර්ණ කළ යුතු අවශ්‍යතා සකස්වී සිටින බවට මහ බැංකුව අධිපති ආචාර්ය නන්දලාල් වීරසිංහගෙන් ප්‍රකාශයක්. රට පිටින් තීන්දුව රැසක් ගන්නා බවට ඩලස් පාර්ශවයෙන් ප්‍රකාශයක්. දක්ෂ පිරිසක් තෝරා ගනිමින් රට ගොඩනගන්නයි මහා සංඝරත්නය ජනපතිට කියයි. අරගලයට නිසි නායකත්වයක් නොතිබූ බැවින් පූර්ණ ජයග්‍රහණයක් කිරීමට නොහැකි වූ බව අනුර කුමාරගෙන් ප්‍රකාශයක්. ඉකුත් ජූලි 9 වනදා සිදු වූ සිද්ධීන් හේතුවෙන් ශ්‍රී ලංකාව ජාත්‍යන්තරය හමුවේ දැඩි අපකීර්තියට පත් වූ බව ආරක්ෂක ලේකම් ජෙනරාල් කමල් ගුණරත්න පවසනවා. ජාතික ආරක්ෂාව නීතිය සහ මාධ්‍ය වාර්තාකරණය පිළිබඳව රජයේ ප්‍රවෘත්ති දෙපාර්තමේන්තුවේ පැවති සම්මන්ත්‍රණයකට එක්වෙමින් එම මහතා මේ බව ප්‍රකාශ කළා. නමුත් සමහර මාධ්‍ය සමාජ මාධ්‍ය ඇතුළුව ප්‍රචණ්ඩ ක්‍රියාවන් ඇති සැටියෙන් ඒ විදිහටම රටේ මහජනතාවට ප්‍රදර්ශනය කළා. එතකොට මිනිස්සුන්ට ගහන හැටි, මරණ හැටි, මරලා ඇදගෙන යන හැටි, ගෙවල් ගිනි තියන හැටි, කුඩු කරන හැටි ඔක්කොම මේ රටේ ජනතාවට පෙන්නවා. ඔය වාර්තා කරන දේවල් බලන්නේ මේ රටේ හැට පැනපු මහලු අය පමණක් නෙවෙයි. හෙටානිද්ද වලපල්ලට යන්න ඉන්න අය පමණක් නෙවෙයි. මේ වාර්තාකරණය බලන්නේ මේ රටේ හැමදෙනාම. එතකොට කුඩා දරුවනුත් මේ රට බාරගනින අනාගත පරම්පරාවත් බලන්නේ මේ වගේ දේවල් නම් ඒ අයට අපි මාධ්‍ය මගින් පෙන්වන්නේ ප්‍රචණ්ඩත්වය, ගිනි තැබීම, මිනිමැරීම වාගේ දේවල් නම් අපි අපේ පපුවට තට්ටු කරලා අහන්න ඕනේ අපේ මාධ්‍ය වශයෙන් අපි අපේ යුතුයකමද මේ ඉෂ්ට කරන්න කියලා. ජාත්‍යන්තර මූල්‍ය අරමුදල හරහා ණය ලබා ගැනීමට සම්පූර්ණ කළ යුතු අවශ්‍යතා සකසමින් සිටින බව මහ බැංකුව අධිපති ආචාර්ය නන්දලාල් වීරසිංහ පවසනවා. ණය ප්‍රතිව්‍යුහගත කිරීම සඳහා ඊට අදාළ රටවලින් ණය සහන ඉල්ලීමට සිදුවන බවයි මහ බැංකුව අධිපතිවරයා සඳහන් කළේ. ආර්ථික ප්‍රතිසංස්කරණ යටතේ යම්කිසි ආකාරයක මුල්‍ය ප්‍රතිපත්තිය තවදුරටත් තදින් ක්‍රියාත්මක කරලා රාජ්‍ය මුල්‍ය ස්කල් පොලිසි එක තව ටිකක් ටයිට් කරලා ඊට අමතරව තව ඔය මිල සූත්‍ර හඳුන්වා දීලා ඒ වගේ කරාට පස්සේ තමයි ඉදිරියනපාතේ යම්කිසි ආකාරයක ලිහිල් කරන්න තිබුණේ. නමුත් ඒක දැන් වෙච්ච දේශ කරන දැන ලිහිමිලා වෙනස් කිරීම නිසා අපි දැක්කා එක සැරේටම ඊටාම කෙටි කාලයක් තුළ 303ක ගිහිල්ලා 380 විතර ගිහිල්ලා නෑ. ඊට පස්සේ අපි යම්කිසි ක්‍රමවේදයක් ගෙනාවේ මේ අර තියෙන වොලටිලිටි අස්ථායීතාවයේ සාවර කිරීම තමයි දැන් තියෙන ක්‍රමය. තාමත් මේක යම්කිසි ආකාරයක වෙළඳපළ මත තීරණය වෙන නමුත් වොලටිලිටි එක අඩු කරන ක්‍රමවේදයක් තමයි දැන් තියෙන්නේ. හිටපු අමාත්‍ය මර්වින් සිල්වා මහතා නොවැම්බර් මාස 16 වනදා දක්වා අධිකරණය හමුවේ ඉදිරිපත් වීම ප්‍රමාණවත් බව කොළඹ අතිරේක මහේස්ත්‍රාත් කේමින්ද පෙරේරා නියෝග කළා. ඒ අපරාධ පරීක්ෂණ දෙපාර්තමේන්තුව විසින් අත්අඩංගුවට ගැනුණු හිටපු අමාත්‍ය මර්වින් සිල්වා අධිකරණයට ඉදිරිපත් කළ අවස්ථාවේදී කැලණිය ප්‍රදේශයේ හරක් මැරීම නතර කළ මෙම සැකකරුට අප අවශ්‍ය නොවන බව මහේස්ත්‍රාත්වරයා එහිදී ප්‍රකාශ කළ බවයි අප අධිකරණ වාර්තාකරු පැවසුවේ. අපරාධ පරීක්ෂණ දෙපාර්තමේන්තුව මගින් හිටපු අමාත්‍ය මර්වින් සිල්වා අත්අඩංගුවට ගැනුණේ 2007 වසරේ දෙසැම්බර් මාස 27 වනදා ශ්‍රී ලංකා රූපවාහිනී සංස්ථාවට ඇතුළු වීමේ සිද්ධිය සම්බන්ධයෙන් සිදු කරන පරීක්ෂණ සඳහායි. අධිකරණ භූමියෙන් පිටව යන අවස්ථාවේදී මාධ්‍යවේදියෙකු නැගූ ප්‍රශ්නයකට හිටපු අමාත්‍ය මර්වින් සිල්වා මෙලෙස අදහස් පළ කළා. උසාවියේ මං එන්නේ නඩුවකට පෙන්නලානේ. අධිකරණයට කරන ගෞරවයක් හැටියට වචනයක් කතා නොකරමි ඔබතුමාට මං ඉස්තුතිවන්ත වෙනවා. මම කනගාටු වෙනවා සිරස කැමන් CID එකට ගෙනිච්ච ආණ්ඩුව මොනවා. ඒකට මං කනගාටු වෙනවා කරුණාකරලා මාධ්‍යයකට එක්කව වෙන්න මාධ්‍ය ගෞරවය රැක ගන්න අපි ඕනලා ඉන්නවා. ඒකද දැන් මේ මොකද මේ පාලනය සම්බන්ධ දැන් අලුතෙන් ඇති වෙලා තියෙන ඒවා මගේ ගෙදර ප්‍රෙස් එකේ. ඕනලා ඉන්නවා. කන්න බොන්න බුරියානිම දෙන්නගෙන.
අන්තර් විශ්වවිද්‍යාල ශිෂ්‍ය බල මණ්ඩලයේ කැඳවුම්කරු වසන්ත මුදලිගේ ඇතුළු ශිෂ්‍ය ක්‍රියාකාරීන් පිරිසක් කොළඹ යූනියන් පෙදෙසේ පැවති විරෝධතාවයකින් අනතුරුව පොලිසිය විසින් අත්අඩංගුවට ගෙන තිබෙනවා. පොලිස් මාධ්‍ය ප්‍රකාශක ජ්‍යෙෂ්ඨ පොලිස් අධිකාරී නිහාල් තල්දුව කියා සිටියේ කොළඹ දෙක ප්‍රදේශයේ පැවති විරෝධතා පාගමනකට සහභාගී වීමෙන් අනතුරුව වසන්ත මුදලිගේ ඇතුළු පිරිස මෙලෙස අත්අඩංගුවට ගත් බවයි. මේ අතර අන්තර් විශ්වවිද්‍යාලීය ශිෂ්‍ය බල මණ්ඩලය මගින් පැවති විරෝධතා ගමන විසුරුවා හැරීමට පොලිසිය විසින් කොළඹ යූනියන් පෙදෙසේදී කඳුළු ගෑස් සහ අධිපීඩන ජල ප්‍රහාරයක් එල්ල කරනු ලැබුවා. ආර්ථික ප්‍රශ්නවල උත්තර දුන්නේ නැති නිසා තමයි රටේ ජනතාවට සිද්ධ වුණේ මහපාට බහලා අරගල කරන්නේ. ඒ අරගල ඇතුලේ ගෝඨාභය රාජපක්ෂ ලැබුවා, අගමැති මහින්ද රාජපක්ෂ ලැබුවා, බැසිල් රාජපක්ෂ ලැබුවා, තාක්කඩි නිකලුවා. හැබැයි රනිල් වික්‍රමසිංහ හොරපාරෙන් ව්‍යවස්ථාව බලන පාවිච්චි කරලා කිසිම ප්‍රජාතන්ත්‍රවාදී නැති විදියකට මහජන චන්ද්‍රයක්වත් නැතුව මහජනවත් නැතුව මහ පුකුල ඉඳගෙන දැන් මෙන්න කටුනායක ගුවන් තොටුපළ වෙත පිවිසෙන ඉහළ ආදායම්ලාභී ගුවන් මගීන් වෙනුවෙන් රන් මාවත නමින් නව සේවා පර්යන්තයක් ආරම්භ කර තිබෙනවා. වරාය නාවික හා ගුවන් සේවා අමාත්‍ය නිමල් සිරිපාද සිල්වා මහතා මෙම නව පර්යන්තය විවෘත කරනු ලැබුවා. ඉහළ ආදායම්ලාභීන්ට ගුවන් තොටුපළ රාජකාරී සිදු කර ගැනීම සඳහා පෝලිම්වල නොසිට මෙම විවේකාගාරය වෙත පිවිස ආගමන විගමන රේගු කටයුතු මෙන්ම ආහාර පාන හා සංනිවේදන අවශ්‍යතාද කඩිනමින් ඉටු කරගත හැකි වෙනවා. මෙයට සමාන ප්‍රභූ පර්යන්තයක් කටුනායක ගුවන් තොටුපළ තුළ ඇති අතර එමගින් රාජ්‍ය නිලධාරීන්ට සහ දේශපාලඥයින්ට විශේෂ වරප්‍රසාද හිමි වී තිබෙනවා. නව පර්යන්ත සඳහා එක් ගුවන් මගියෙකුගෙන් ඇමරිකානු ඩොලර් 200ක මුදලක් අය කරනු ලබනවා. විශේෂයෙන්ම CPC එක පෙට්‍රෝලියම් කෝපරේෂන් එක මගින් පුළුවන්කමක් උනේ නැහැ අපිට අවශ්‍ය ජෙට් යාන සඳහා අවශ්‍ය ඉන්ධන ලබා දීමට. ඒ නිසා අපි රැස්වීම් ගණනාවක් පවත්වලා සාකච්ඡාවක් ගණනාවක් පවත්වලා දැන් මේ මාසයේ 20 වෙනිදා ඉඳන් මේ අවශ්‍ය ජෙට් ෆුවල් සැපයීම සඳහා ඊටාම සාර්ථක ක්‍රියාවලියක් දැන් දියත් කරලා තියෙනවා. ඒ නිසා අපට මින් පස්සේ මේ ගුවන් තොටුපළ සඳහා පැමිණෙන යානාවන් සඳහා ගුවන් යානාවන් සඳහා අවශ්‍ය තරම් ගුවන් යානා ඉන්ධන සැපයීමට අපි සකස් කරලා තිනවා. රට වෙනුවෙන් ගන්නා සියලු නිවැරදි තීන්දුව తీරන ක්‍රියාත්මක කළ හැකි දක්ෂ හා නිවැරදි කණ්ඩායමක් තෝරාගෙන ජනතා අපේක්ෂා ඉටු කිරීම සඳහා ඔවුන් මෙහෙයවීමේ වගකීම ජනාධිපතිවරයාට පැවරෙන බව රුවන්වැලි මහා සෑ විහාරාධිපති පූජ්‍ය පල්ලේගම හේමරතන හිමියන් පවසනවා. ඓතිහාසික අනුරාධපුර පුදබිම වෙත ගොස් ආගමික වතාවත්වල නිරත වූ ජනාධිපති රනිල් වික්‍රමසිංහ මහතා රුවන්වැලි මහා සෑ විහාරාධිපති හිමියන් බැහැදුටු අවස්ථාවේ කෙටි අනුශාසනාවක් සිදු කරමින් උන්වහන්සේ මේ බව සඳහන් කළා. අනුරාධපුරයට පැමිණි ජනාධිපතිවරයා පළමුව ජයශ්‍රී මා බෝධීන් වහන්සේ වැඳ පුදා ගත්තා. එහිදී මහා සංඝරත්නය සෙත් පිරිස් සජ්ජායනා කර ජනාධිපතිවරයාට ආශිර්වාද කළ බවයි ජනාධිපති මාධ්‍යංශය සඳහන් කළේ. ඉදිරියේදී රට වෙනුවෙන් වැදගත් තීරණ කීපයක් ගන්නා බව පාර්ලිමේන්තු මන්ත්‍රී ඩලස් අලහප්පෙරුම ඇතුළු මන්ත්‍රීවරුන් 14 දෙනෙකුගේ කණ්ඩායම පවසනවා. ශ්‍රී ලංකා පොදු ජන පෙරමුණේ එම පාර්ලිමේන්තු මන්ත්‍රී කණ්ඩායම අනුරාධපුර පූජා භූමියට පැමිණ ආශිර්වාද ලබා ගැනීමෙන් අනතුරුව එම පෙරමුණේ සභාපති පාර්ලිමේන්තු මන්ත්‍රී මහාචාර්ය ජී.එල්. පීරිස් මාධ්‍ය හමුවකදී මේ බව ප්‍රකාශ කළා. අපේ පැරණි වැව්ගත සංස්කෘතිය සංකේතමත් කරන රජරට අනුරාධපුරයෙන් මේ ගමන ආරම්භ කිරීම තමයි අපේ අභිප්‍රාය වෙලා තිබෙන්නේ. අපිට සේට වඩා මේ අවස්ථාවේදී වැදගත් වන්නේ ත්‍රිවිධ රත්නයේ පූර්ණ ආශිර්වාදය. පසුගිය ජනාධිපතිවරණයේදී නිවැරදි තීන්දුව ගත්තේ නම් ශ්‍රී ලාංකීය ජනතාව මෙතරම් දුක්ගින්නකට, බඩගින්නකට, අසහනයකට හෝ පීඩනයකට ලක් නොවන බව විපක්ෂ නායක සජිත් ප්‍රේමදාස මහතා පවසනවා. තමන් ක්‍රියාත්මක කරන්නේ මානුෂීය ධනවාදයේ බවද පැවසූ ඔහු ගෝඨාභය රාජපක්ෂ විසින් ක්‍රියාත්මක කළේ අන්ත ලිබරල්වාදී ප්‍රතිපත්තියක් බවද කියා සිටියා. සමගි ජන බලවේගය විසින් කැඳවා තිබූ ජන හමුවක් අමතමින් එම මහතා මෙම අදහස් පළ කළා. රාජ්‍ය ආදායම දළ දේශීය නිෂ්පාදිතයේ 12% සිට 8% දක්වා අඩු කරගෙන
ජාත්‍යන්තර ශ්‍රේණිගත කිරීමේ ආයතන වලින් අපේ රට පහළට වට්ටවලා දැන් ලෝකයේ පිළිගන්නේ ලංකාව බංකොලොත් රටක් හැටියට මේ අන්ත ලිබරල්වාදී වැඩපිළිවෙල හොඳටම කරේ ගෝඨාභය රාජපක්ෂ හිටපු ජනාධිපතිවරයා. අන්ත ලිබරල්වාදී ඔය අන්තවාදී නිදහස් වෙළඳපොළ ආර්ථික ක්‍රමවේද අපේ රටට සුදුසු නැහැ. ඔව් අපි නිදහස් වෙළඳපොළ ආර්ථිකය පිළිගන්නවා. ශ්‍රී ලංකාව ඉතා විශාල ජනතා නැගිටීමක් සිදුවද ඉන් ලබාගත හැකි වූයේ අර්ධ ජයග්‍රහණයක් බව ජනතා විමුක්ති පෙරමුණේ නායක අනුර කුමාර දිසානායක මහතා සඳහන් කළා. ඊට හේතු වූයේ ඉතා හොඳ සටන්කාමී ව්‍යාපාරයකට ඊට නායකත්වය දීමට නොහැකි වූ බවද ඔහු ප්‍රකාශ කරා. ඒ මහතා මේ බව කියා සිටියේ ජාතික ජනබලවේගය විසින් නුගේගොඩ ආනන්ද සමරකෝන් පිටියේදී පවත්වන ලද විරෝධතා රැලියක් අමතමින්. රනිල් වික්‍රමසිංහ හිතනවා මේ අරගලයට මැදිහත්තුණු ඒකට නායකත්ව දීපු කණ්ඩායම මර්ධනය කරලා තමන්ගේ පාලන ඉස්සරහට ගෙන යන්න පුළුවන් වේවි කියලා. අන්තර් විශ්වවිද්‍යාල ශිෂ්‍ය බල මණ්ඩලේ සිසුන් එක්ක පෙළපාලියක් ගියා. ටවුන් හෝල් වගේ පටන් අරගෙන කොටුවේ රැස්වීමක් තියනවා. මොකද කරේ? යූනියන් ප්ලේස් වල යූනියන් ප්‍රදේශේ මඟ දැකලා හිටිය පොලිසිය බැරියර් දාලා තිබුණේ ප්‍රවිෂ්ඨයන්ට බාධා හදලා තිබුණේ ජනාධිපති මන්දිරයකට හැරුණා නෙවෙයි ජනාධිපති ලේකම් කාර්යාලයකට හැරුණා නෙවෙයි අගමැතිගේ ගෙදර හැරුණා නෙවෙයි පාර්ලිමේන්තුවට හැරුණා නෙවෙයි ලිප්ටන් සිට කොටුවට පාගමනක් යනවා යූනියන් ප්‍රදේශයේ පාගමන මඟ රැකලා පොලිසිය විසින් පහරකට පහර එල්ලකොට පළව හරිනවා. රනිල් එක මම් පහරන්නේ වගේ මඟ රැකලා පහර දෙනවා. මඟ රැකලා පහර දෙනවා. ඒ මේ රටේ ප්‍රජාතන්ත්‍රවාදී හෝ ජනතාවගේ උද්ඝෝෂණය කරන්න තියෙන අයිතිය හෝ බිඳ වැටීම සඳහා රනිල් වික්‍රමසිංහ දරන සෑම ප්‍රයත්නයක්ම පරාජයට පත් කරන්න අපි සූදානම් බව රනිල්ට අපි කියනවා. මේ සමගින් අදට නියමිත සතියේ ප්‍රධාන ප්‍රවෘත්ති ප්‍රකාශය නිමවට පත්වෙනවා. මෙම ප්‍රවෘත්ති ප්‍රකාශය නැවත නැරඹීමට ශ්‍රී ලංකා Morning Show YouTube channel වෙතට යොමු වන්න. ඔබ සැමට සුවදායි සතියක්. අයිබෝවන්. Abacus Solar, latest and reliable solar systems, world best panels and inverters, price beat guarantee, supervised system installation, excellent after sales service. Call 1300 852 843. Rosewood Downs Excellence in Aged Care, a modern purpose-built home available in single and double rooms with ensuite and telephone in every room. Contact Ruben and Christine on 9701 3234. Sanji Caldera Associates. With our headquarters based in Melbourne, Australia, you can locate our branch offices in Sri Lanka, Dubai, Canada and London, UK. Some of our services include skilled migration visa, family migration visa, employer sponsorship visa, temporary resident visa, business visa, tourist visa, student visa, administrative appeals tribunal review. Pursuit of excellence through tailored solutions. The science of life, traditionally known as the Ayurveda. Consultations, diagnosis and treatments are done by fully qualified Ayurvedic practitioner Dr. Sam Dasanai. Sahandro Ayurvedic Center, best wellness experience. Target Entertainment presents Sing Along and Dance with Anasli Malevana and Super Chimes featuring Indrani Pereira 1st of October at Springvale Town Hall. Tickets at House News Lanka or call Mitzi on 0430 009 113.
The segment that promotes Sri Lankan culture, diversity, nature and heritage is proudly sponsored by Prestige Wardrobe and Shower Screens. We bring you a special segment to promote Sri Lanka. A special thank you to Sandra and Estrid Jackson for providing us with this segment. ගල්කොරියේ වැඩ කරන කම්කරුවන් තමයි මෙම දර්ශනයෙන් දැක්වෙන්නේ. මෙන්ම මෙම ගල් ප්‍රවාහනය කිරීම සඳහා යොදා ගන්නා ලද ටිපර් රථයක් සහ විශේෂයෙන්ම මෙම රථයේ පදවන රියදුරා අප්‍රිකානු ජාතික නැත්නම් කාබේරි ලෙසින් කැප්රි ලෙසින් හඳුන්වන ජාතිකයෙක් බවට තමයි පේන්නේ. And elephants were really beasts of burden down there. They used the elephant. That was their they call heavy earth movers. These elephants were trained to do all kinds of things. And they took good care of the elephants. Hi, today we have a beautiful silver prophet. I'm going to make that with some raw mango salad with capsicum. So let's go through the ingredients. So here we go. I have a nice fresh silver prophet and mango, chili, lime and 3 color capsicum, tamarind, chili, salt, Sichuan pepper, lemongrass, garlic, crushed pepper, cafe lime and turmeric. Well, you can see the fish is beautiful fresh, but what I did was I just separate them because it's easier to cook, easier to fry. I'm doing now is going to make the marination to marinate this fish before start frying. So I got my lemongrass goes in, Sichuan pepper goes in. Gonna put my garlic. I'll put it with the skin. And some chili flakes goes in. And some crushed pepper goes in. And my chilies. Maybe 3 enough. Okay, goes in. So what I do is I'm going to now grind this one. When you ground, don't do this. There's no grounding. So now I'm going to have tamarind. So a little bit of tamarind goes in. Some lime juice goes in. Not too much. And now I'm going to mix it again. You need to add some salt for fish. Okay. So now I'm going to rub this
So like this, you keep it for at least 15-20 minutes. While we are waiting, we'll start making our salad. Get my green mango. I'm going to clean this. Peel it. And then we can still use this same to make some. So we're gonna slice these ones, make juliennes, cut very rough like that. And then you have capsicum, you do the same. There you go. So all these, and then my cafe lime. The cafe lime, you have to be very careful. You wash nicely and then very fine. So next is my chilies. So this salad, you don't need too much chilies. You pour all into one. Bang. Mix together. You see, and then now we get this our turmeric, just a little bit. There you go, like that. And then crushed pepper goes in, and salt goes in. The next is my lime juice. A little bit more lime juice, because you need to have nice citrusy flavor with these fish dishes. Okay, and I'm going to mix with my hand. It was nice and clean before, so don't need to worry too much about using gloves. So you can smell, there's a beautiful citrusy chili smell coming through nicely. There you go. Into the salad, what I mixed was my coriander and also rice paddy herbs. So this one is very sharp and spicy, so it's very good to use with our fish. So I'm going to add them in like so. So this gives a nice taste, beautiful smile. Right. So I'm going to put coriander into this. So as you can see now, very beautiful green fresh salad. So put the salad away. If it's going to take longer, you can put it in the fridge. But now I think my fish is ready to cook. So let me cook one at a time. Piece of fish, go like this. Just quick fry, because fish doesn't take that long to fry. But make sure your oil is hot, so oil doesn't absorb into the fish. So to fry this fish, it doesn't take that long. You just add hot oil in, and a few minutes later turn and out. So my fish is ready now. So I'm going to take it out. Take them out onto a paper so the oil drips off, and then later we'll start dishing up to another plate. And there you go. So we're going to make this dish up. Fish goes in here, same like before. And then so
So still fish looks the same. And then what you're gonna do is you're gonna add our salad. Like I said, give it a mix. So like that, and then okay, look. Good. And I've got some black sesame. Gonna go this. And some vinegar. I got very thick vinegar. Just gonna put it just to give that beautiful. So as you can see, it's a beautiful dish. It's a hot and cold, nice salad on top. By the time you eat it, it's nice and warm to eat together. It's a pomfret with mango and capsicum salad. So that's all for the day. We'll see you again with a new recipe next week. Bye for now. Okay, let's jam it. Woo. Oh, well, they do some reggae rhythm now, y'all. Come on, come on, come on. Everybody now. Come on, let's give it up, y'all. Little darling, let's give it up. Oh, no, no. I said, y'all. Come on, let's give it up, man. Little darling, let's give it up. It's been a long, long time since I got you on my mind. Oh, no, senor, now you are here. It's so very clear. So much we could do now. Just me and you. Come on, now, steer it up, y'all. Little darling, just steer it up. Come on now. Come on, say it. Come on now, now, steer it up, y'all. A little darling, just steer it up. I'll push to and light the fire to satisfy your heart desire. Oh, each and every minute, all you got to do, come on and steer it up, y'all. A little darling, just steer it up. Come on, come on, come on. Oh no, say, come on and steer it up, y'all. Little darling, just steer it up. Everybody come on, sing. I say, come on, now steer it up, y'all. Little darling, just steer it up. We bring you a special segment to promote Sri Lanka. A special thank you to Sandra and Estrid Jackson for providing us with this segment. නැවත මෙම දර්ශනයද මහනුවර නගරයේ දර්ශනයක් විය හැකියි. මෙයත් මහනුවර නගරයේ දර්ශනයක් විය හැකි. එහිදී ප්‍රවාහන සේවාවන් විදිහට කොනුන් බැඳි කරත්ත, බයිසිකල් මෙන්ම මෝටර් රථ දැකිය හැකි. විශේෂයෙන්ම මෙම දර්ශනය මහනුවර නගරයේ දුම්රිය වල ආසන්නයේ දර්ශනයක්. මේ වෙන නැතම් ගොඩනැගිලි අදටත් ඔබට දැකීමට හැකියි.
මෙහි දක්වන ගොඩනැගිලි දෙක අදටත් මහනුවර නගරයේ දුම්රිය පොළ ආසන්නයේ දැකිය හැකි ගොඩනැගිලි ලෙස සැලකිය හැකියි. Good morning, welcome to Sri Lanka Morning Show. Today we are here to share some exciting news. For the first time, the Victorian Certificate of Education, or the VCE, will be offered to the Sri Lankan students in Sri Lanka. So today we have a panel of members, 3 teachers from the Furbank Grammar School here with us. Let me introduce them first. We have Wendy Grant, the Director of International Operations. Hello, Wendy. Hello, how are you? Good, thank you. And then we have Jenny Williams, the Principal of the Furbank Grammar. Hello, Jenny. And we have Nalini Ekanayaka, one of the Senior Maths teachers. Hello. Hello. Nalini, I may start with you first. And could you please let us know a little bit more about this great initiative that you all have planned today? Every year, as we know, a large number of students come from Sri Lanka to Australian universities. About 60% of the students who leave Colombo or Sri Lanka, they come to Victorian universities. So what they do over there to qualify to come to Australian universities is either GCE or a London A-levels. And VCE is offered offshore in a few other countries like Malaysia, China, Vietnam and Philippines. So what we are doing is we are taking the VCE program to Sri Lanka so that they can, at their home, they can study the VCE program and do the university entrance qualification in Sri Lanka and get a really world-class university entrance qualification and come to Australia and come to any university in Australia using the merits of that. Sounds like a great initiative. Now, Jenny, this will be the first time this VC program will be introduced in Sri Lanka. So why Furbank decided Sri Lanka? Or chose Sri Lanka? That's a really good question. We at Furbank Grammar School are really passionate about providing excellent education, and we've had offshore programs going for several years in other countries, and we know the passion that exists in Sri Lanka for coming particularly to Melbourne. And so this opportunity gives us a chance to help the students in Sri Lanka stay at home, which is really important, finish their high school qualifications and then come fairly seamlessly into Melbourne. It's a wonderful program. Great, it does make sense what you just said. And if I may ask you, Nalini, again, who can enroll in this program? So students who have completed their O-levels in Sri Lanka, they can enroll in this program and they can do VC for 2 years. And then if the students have done GCE A-levels or London A-levels, they can do VC for 1 year, and that will complete their VC certificate, and then they can gain entrance to universities here. Great.
And Wendy, now the question for you is, what are the main benefits for the Sri Lankan students when they complete VCE? There are a number of benefits that I see for the Sri Lankan students. And the first main benefit is that by completing the VCE, it provides a very smooth pathway to university in Australia. No IELTS score is required because that is part of the certificate, the subjects that they study. Secondly, the certificate, the way the course is structured, with its emphasis on ongoing assessment and exams, is more aligned with the courses at the universities, the way they structure their assessment. So it's not all just dependent on one exam at the end of the year. It's ongoing assessment plus an exam that will get them there. Thirdly, it's a very flexible certificate, and it will allow students to choose subjects. So you don't have to there is a science stream and a commerce stream, but students can get into many different courses at university by selecting those different subjects. And finally, the emphasis within the VCE on critical thinking and creativity is very important for employability skills for students. So those sort of skills are emphasised: communication, collaboration, creativity. That is embedded into the teaching and learning of the VCE certificate. These are the skills that students need to go to university and to be employed in the future. Wendy, that sounds like a great approach and probably a seamless transition and introduction for the students for the university education. Yes, I agree. And Jenny, now the VCE, it's a Victorian Certificate of Education, and you are doing this in partnership with Ladies College in Sri Lanka, Colombo. So how does it work? We're really excited to be working with Ladies College in Colombo, and the Victorian government have licensed Furbank Grammar School to actually facilitate the delivery of the program in Sri Lanka. We're working with Australanka as our administrative agents. The wonderful thing is we use the Furbank teachers, and they work hand in hand with the teachers in Colombo to be able to provide excellent education in the program. Great, great. Wendy, if I may ask you a question now, what sort of experience Furbank Grammar School has in terms of delivering these sort of education programs outside Australia? Well, we've been working in transnational education for about more than 10 years now, and we have 7 partner schools in China where we are delivering the VCE to Chinese students in a Chinese school. We also have a school in Vietnam. So we're moving towards offering the same program with Sri Lanka. We have a huge team of mentors who work with the teachers, so they will work with the Sri Lankan teachers to help deliver. And we have a team of management that oversees the program along with the Australian government or the Victorian government. Great, I'm sure this is some welcoming news for our Sri Lankan parents and students over there. And Nalini, if I may ask you when and where this program will start, and in terms of finding out more information, how do we go about this? Yes, it's at Ladies College, as you've heard. And if you want more information, anyone can call me, Nalini. My number is 0425 805 919, 0425 805 919. And if anyone who is in Sri Lanka wants to know more information about this, you can call Mr. Jayampati Pereira. His phone number is +94, of course, and 71475 3611. Wendy, when students choosing a certificate for their university, why should they choose VCE? Well, the VCE program in Australia, over 51,000 students last year completed the VCE in Victoria. Nearly 6,500 students completed their VCE in schools offshore. 61% of the students who have graduated with the VCE overseas attend Group of 8 universities, where something like 94% of those students will attend universities in Australia. It's a very highly thought of certification, and it is recognised worldwide. So it can also get students entrance to universities in other countries, not just Australia. Nalini, shall we say something in Sinhala as well for our viewers?
ඔව් සුදන්ත මම හිතන්නේ මට කියන්න තියෙන දේ තමයි මම ලංකාවෙත් ගුරුවරයෙක් හැටියට සේවය කර අවුරුදු 5ක් 6ක් ලංකාවේ අධ්‍යාපනය ලැබලා විශ්වවිද්‍යාලයට ගිහිල්ලා මේ රටට ඇවිල්ලා දැන් මම අවුරුදු 30ක් මේ ගුරුවරයෙක් හැටියට සේවය කරනවා. මේ කාලය ඇතුළත මම දැක්ක දේ තමයි VCE කියන පාඨමාලාවල එක තැන තියෙන ඒවා නෙමෙයි. අවුරුදු 5න් 6න් මේවා වෙනස් වෙනවා. වෙනස් වෙලා අලුත් දේවල් එකතු කර ගන්නවා, අනවශ්‍ය දේවල් අත්හරිනවා. හරියටම විශ්වවිද්‍යාලවලට විශ්වවිද්‍යාල වලින් එළියට එන ළමයි ඊට පස්සේ වෘත්තීන් වලට යෙදෙන්න ගියාම ඒගොල්ලන්ට අවශ්‍ය වෙන දැනුම එහෙම නැත්නම් අවශ්‍ය වෙන දේවල් වල මූලික අඩිතාලම ඔක්කොම VCE පාඨමාලාවල තියෙනවා. ඉතින් ඒ නිසා ඊටාම කාලානුරූපයි VCE පාඨමාලාවල්. ඒක තමයි පළවෙනිම දේ මට කියන්න තියෙන. ඊළඟට මට කියන්න තියෙන දේ තමයි ලංකාවේ VCE කරන ළමයින්ට VCE වලට තියෙන අනික් විෂයන් වලට අමතරව ඒගොල්ලන්ට සිංහල භාෂාව ඉගෙන ගන්න පුළුවන්. ඒගොල්ලන් සිංහල නම් ඒගොල්ලන්ට දෙමළ භාෂාවත් ඉගෙන ගන්න පුළුවන්. ඒගොල්ලන් දෙමළ ජාතික දරුවන් නම් ඒකත් තවත් එක්තරා වාසිත සහගත තත්වයක්. මේ ඒගොල්ලන්ට හුඟක් ලකුණු ලබා ගන්න පුළුවන් ඒකෙන් විශ්වවිද්‍යාල අධ්‍යාපනය සඳහා. Thank you very much for all three of you, and that is it for today, and I wish you all the very best with your program. Thank you very much. Thank you very much.